Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевӑн Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫ шайне ӳстересси пирки калакан хушупа килӗшӳллӗн ҫитес ҫул 3,4 миллиард тенкӗ хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Нухратӑн пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлатма пулӑшмалла. Паянхи кун тӗлне медицина учрежденийӗсен ҫуррине ытла юсаса ҫӗнетнӗ, анчах юхӑннисем те пур-ха. Вӗсене тӗпрен юсама, ҫӗнетме 1 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес 5 ҫулта вара мӗнпур сыватмӑша юсама тӗллев лартнӑ. Алькеш поселокӗнче ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ май унти сыватмӑшсене пысӑклатас, ҫӗнетсе юсас ыйту ҫивӗчленсе пырать. Чи малтанах пуррисене реконструкцилеме йышӑннӑ. Тӗп хулари 4-мӗш поликлиника 1-мӗш клиника сыватмӑшӗн филиалӗ шутланать. Кунта Алькеш тата Кӑнтӑр поселокӗсенче пурӑнакан 20 ҫын хӑй сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрать. Кӑҫал ҫулла кунта строительсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра чӑрмавсӑр пулмасть. Ҫакна ку тӑрӑхра пурӑнакансем ӑнланса йышӑнаҫҫӗ. Тӗпрен юсама тытӑннишӗн савӑнатпӑр ҫеҫ теҫҫӗ вӗсем. Эпир пурте савӑнатпӑр ӗнтӗ. Пурӑнакансем те, Южный поселокра пурӑнакансем те, Алькеш поселокӗнче пурӑнакансем те пурте савӑнаҫҫӗ ҫӗнӗ поликлиника туса панӑшӑн. Поликлиника пирӗн ҫӗнӗ поликлиника уҫӑлмалла декабрь уйӑхӗнче. Юсавпа тирпей-илем ӗҫӗсене вӗҫлесен кунта тухтӑрсемшӗн те, пациентсемшӗн те пӗтӗмпех меллӗ пулӗ. Ҫӗнӗ поликлиника алӑкӗсем вара раштав уйӑхӗнче уҫӑлӗҫ.